ngasi phongkiba tungan manipuri si phongsing amasum thokiba thawdo wathoksingdagi maruoibe I pausing khongasaraga manipur top channel gi mekedi gi myamna thamjagi ahanbada mapalamgi paukra Afghanistan gi coast amadi Kunar province da Pakistan airstrike chatakiba thawdok to Miyoi kontra ga taruk Sire hari Pakistani warplane sing Afghanistan gi Kunar amadi coast province da irai numit airstrike chatakiba thawdok to nupi angang yauna Miyoi kontra ga taruk Sire haina official report amagi matung ina phongdorakli Pakistani warplane sing adu coast province ki Ispura district target toki Pakistani warplane kun ga taruk Mipar Mandeha Saidia Madi Kaina Sing Pamsing the airstrike Takiban Hadi Matak Paliba village Singasi Coast Province Ki Ispura district ki Manung Chanalebang Actani Coast Pia Brinsta Taliban police ki sip Oriba Mostafar Gesna Etek Adura confirm Tokre Waziristan region the Leva Asobu ethnic group King Samzitna newspapers in the Fondo Kibuwa from Amadadinupi Amade Angang Singaw no Miyoi Kuntra Taruk ti attack Adura Sire Maramashida ngar numidang puma palom tapa matab na Pakistan gi lanmi singa Taliban gi force kutok na bagi thawdo ama Gorbar district sa takre also media reports na phongdo ki bagi wafam amadari Pakistan gi lanmi singa duna nongpok thangba Kunara di khanongpok thangba Khost province ta airstrike sa tharaki hari Pakistani media da report ki bu wafam amadadi anti government ki masing yamlaba militant sing Pakistan not Wajistan airstrike Tarakiba Thawdok to Hatkre Pakistani government amadi Afghan Ministry of Foreign Affairs Nadi Hirisigi Matanga Karigumbo comment amata Pidri Afghan media gi warol matunginadi Wajistan gi tribal elder amana hakibada Pakistan force ki airstrike ta area da ladiba Wajistan gi migrants camp ta target tawkiba matamda Miyoi kuntra ga rom hena aso open nangle hari Marasida Kunhar province da Pakistani force airstrike chatakiba thawdokta Miyoi manga Sire confirm tokre hari Marasida ngasi Taliban authority gi mekedi gi Pakistan air force na airstrike chatakiba gi thawdo do akan mamong na yaning da uladuna Kabul da leidiba Pakistani ambassador saman tokre haina official report amagi matungi na phongdorakli Local Taliban gi official amadi resident sing na phongdo kiba da Pakistani warplane sing na Afghan gi airspace launch lagi attack sa takiba thawdok to Miyoi kuntra ga taruk Sire hari Pakistan gi maikei degi Afghanistan da lairiba military sing na Pakistan launch lagi attack tawkiba na maram oiraga Pakistan gi warplane sing aduna airstrike tawbine hari Taliban gi authority sing gi maikei degi Mamangsay gi August thada makoina Afghanistan da sasan paikraba matung tarakpada makoina control tawbuna maramoiraga Pakistan attack sathadrabani haidibani hanisu pausna makhatana phongdorakli atopa pawmana Mariupol Russian troops sing relief workers sing Kapsinkhre lan sukna beleptri Ukraine Sayol kya sukna nongthakta gi yauna attack kya leptana satharagli misimina kya thoklaba Ukraine gi port city Mariupol mathautaba sanathana ba polam singa masuma atai supply sing pusina na bohona riba humanitarian convoy amada yaw rescue worker amadi driver taraga manga Russian force na Kapsinkhre hani Ukrainian leaders na phongdokre Russia na tha amarom sumna city singa masum town sing the leptana attack satharakhiba galoina Russia na satharakli balana tu ki khwaidigi sathiba mafam singi manungda ama oriba Mariupol hauzik misam lak amarom panduna lairi haina Ukraine gi president Volodymyr Zelensky na phongdokhi Poland lanjelakiba masagi sai kuntraga mapan suraba Victoria to sena phongdokhiba da Russian force na numit kunisum na bomb thadaduna akan me attack satharakhi Hawkiba numit mangani gi matamasida Russian plane sing second manga khudingi pairakhi amasu mi leinaba yum sing kindergarten sing out school sing yauna mafam khudimakta bom thadarakhi hawkiba leba pokgi numidang athengbada leba miyam wa ngangkiba Zelensky na Russian force sing bohana yanakiba wafam thugaiduna convoy da athingba pi haina maralski Ukraine gi president haiki madudi Mariupol gi misamyam gi damakta khoina humanitarian corridor sing semna bokhonari toigom sung ai khoina khonari ba khudimak Russian occupier sing na sel kapsinduna natragana akitu jung pokhanduna honaribi singu do are matahan ki haina paus na phongdorakli Makasa thrak poina to papaw mana West Bank ta Israeli lanmi singa khuthok na bada Palestinian sam hena sokle UN sipna violence condemn to kre
West Bank ki town amasung village kya Israeli lanmi singa kuthoknabada Palestinians protesters kya sokle haina Palestine's Red Crescent Society na phongdorakli Palestine Red Crescent Society gi warol paladuna agency ki report na hai irai numita kuthoknabada Israeli lanmi singna live immunizations season abada Palestinians manga soki amasung rubber bull ena kapada Miyoi mari soki amadi atai Miyoi kya na tear gas kapada soki thaudok sing adu bu hobu sing na phongdorakpada anti settlements demonstrators sing na mafam kya ra tire mai thaki amasu bele sing adu gi sidai da deploy toriba Israeli lanmi sing da demonstrators sing na nung langsinki sairak sida kal ki bar sathariba miyam gi resistance ki Palestinians coordinators Murad Istewina agency da phongdorakibada ka pharka dum village da kuthoknabada Israeli lanmi sing na live immunization amasum tear gas sezinaduna protesters singbu tamthibu mongda namthana bohonaki thaudok sing adugi matangda Israeli authority singi maikedi wapum amata phongdorakide irai numiki ayu anganbada is Jerusalem gi Al Aqsa Mosque ki compound Israeli police ka kuthoknabada Palestinian samga yangkai hena asu open nangkiba matung pung khara kanaraga West Bank ki town singa masum village singa tuda Israeli lanmi singa masum Palestinians lanmi singi marakta kuthoknar kibani hokiba sayol ahungi mata masida maru oina Muslim singi sakhen tha Ramnat manungda West Bank amasum is Jerusalem Israel amasum Palestinians ki marakta umkhanar ki haina pausna makatana phongdorakli Makasa tarak po na masum loisilak po na to papaw mana police officer aman amuba Miyoi mahat padigi US ki Michigan na protest sa dakre ang ubo officer aman amuba Miyoi mahat padigi hokiba numit humniye sida Michigan gi Grand Rapista protest kya paring nai sa dakre tha sige angan mada officer amana Patrick's Loyala muna kibagi video ma Grand Rapid Police Department na release tawkiba matung yum sa kisunumita protest kya sa tarakip Grand Rapid Police Department na release tawkiba video singadugi manungda traffic stop amagi matungna muknaringai manungda nongmai na kapada mi shibigi video ni yauki masagi sai kunga taruk suraba layoya kauba amubu kusugi Miyoi kongo dagini ma officer aduda muknaraba matung ngahak tanaraba matungda Grand Rapid ki yum amagi garden da hatkibani officer adugi maming di pankide thaudo adugi video sing release tawkiba matung yum sakesagi numidang athengmada Miyoi sakyana downtown protest khongsat pangthokiba loinana Grand Rapid Police Station da barrier sing singpatki loyala bonungmena kaptona khatkiba officer adugi maming department na laukthorana ba protester sing aduna demand tawki Loyala gi mihat aduga mari leidana mafam kya protest amasung rally kya pangthoktuna laki leba pokpunamiki numidang na Miyoi kya na city commission meeting mafam gi mapan rally pangthoki makoina misi aduga mari leidana justice demand tokhi irai numita community members na Grand Rapid ki Rosa Park Circle punkhibani group aduna downtown gi lambi singda protest masatuna Grand Rapid Police Department headquarters da slogan kya lokshinki hokiba sei khara sida police na George Floyd amasum atai amuba Miyoi sing nongmai na kaptuna khatkibadigi America gi mafam kya da protest kya sataki media report sing gi matung ina sei sida US ki mafam kya da police da nongmai kapagi thaudok ta sani gi yangkhai gi manga thoki haina paus na makhatana phongdorakli adu hauji ko ina di myam paus matang sai lusinjarage amasum pathok sagi bru soiki bulan ki yauro su myam nangak pigani matam gi ba maroi bi paus sing myam da lepalaitan update pizara kena channel sigi mekeri gi myam na thamjari and thank you